aba basi baminto litang'ani tigambakere ng'a mbuya mono eye 2024 mbuya mono ase ogotamboka omwaka. Nyasaye abarende erinde togenderera ase obogima obo nyore bobasi tebwati amagenderero. Eye na etaracha egweta eye mbobasi constituency etaracha yagura emetienyi yachirang'e 5. Emetienyi 5 omobunge obo basi okoroku Innocent Obiri igaraire chitoro tari gwaka nyoe Ndiogi ase eserekari enene eyi omosike Ruto barosie etaracha eye abarwaire iga bagoika babogorigwa instead abarwaire bakanga bakoirwa na egari bakanyagitari nyamache rogora. Obiri iga oraire chitoro gwatigire ababasi bachandekire egento getang'ani otaete gokonya abanto na ensemo ya chinyagitari chisemi na amagenderero para nchiyo bobasi para teyebekire nyoe na omochanga igereria etaracha eye buna egwete omaye gototebi ng'a emiaka 5 gwatosabete inki gwatokoreire iswali ndi yokobori nyore mbunge bori nyoe na ekegusi erinde abanto babasiri erinde otosabere etaracha eyere osigwe taracha tegotigwa abanto bagenderete gochandeka taracha tegotigwa buna moroche iga etaracha etigwe eng'enche eye omonto ere kagenderete kori chibesa kero omotienyi naende tari besa nkakoria iga akoe chimilioni chitang'ana chimilioni chibesa chia CDF chioka tari gototebi ng'a nki chiakorire instead abana barwete ase emechi emetaka tari kobakonya iga abwate partiality iga akoa abairi baye boka chibesa abana be university batakeire gokonywa. Obiri iga araire chitoro obiri nero oraire chitoro nyae iswari ndi yakobori bunge nyore egeswa eri kemosinyete tagokwana ekegusi abanto bamobasireri nyoe egesongo kemosinyete obiri togokwana egesongo abanto babasiri nki ogotigera ababasi bakoumia iga abanto bakure ase eng'encho ya etaracha eye obiri ng'ai gwachiete igorokire erieta Innocent kwabeire Innocent ase amagenderero kwabeire Innocent ase etaracha totageti korosi taracha totageti gokonya ababasi inki okorarera chitoro tikwanya kobori iswari nyoe na eri mobunge gwebire ababasi bari bakoete chikura igo totogete tokobori ng'a emiaka 5 gwasabete na eyang'encho kinyoe tori gokonya etaracha eye igo otagete abanto bakwe baere ase eng'encho ya etaracha eye. Etaracha eye nere gokonya omwanainchi agende nyagitari rogora etaracha eye nere gokonya maiti arwa nyagitari rogora airwa aenigwe takorara chitoro tari besa twagotomete ochikoria obiri igo oraire chitoro bobe boka takoba Innocent na eriete riao ni Innocent naende kwabeire Innocent ase amagenderero obiri nki gwachandera ababasi iga gwachandire ababasi mono etaracha eye etakeire korosigwa abana abataka batakeire bono ababasi baminto ase emiaka eyende 5 mwakonyete obiri iswari ndi yaboreti bono ande yaikire emiaka ende mwamomentire 10 rigereria amatemo obiri taraete esabu etaracha eye nyore ng'ina no araeti gwagende nyagitari rogora emokonya etaracha eye gegokonya abanto bari abagotu inki gekogera obiri otatageti koboriri iswari egere serikali enene erosie etaracha eye nere ekounganisa nyamache rogoro na maate buno omongwana oyo atebire ng'ai gabwate abarwaire orondia nonye omorwaire obwate esukari ekero yachire inse tagokonyeka obiri boka takorara boka konya ababasi etaracha eye neye eng'encho obiri boka roseria ababasi etaracha tagotiga abanto bakoumia aroka ba boda tagotiga abanto ba matatu bakoumia iga etaracha eye neye eng'encho
Etaracha ere yengencho mono. Nyo gwasinyirwa amagendera ndonspi. Roseria babasi etaracha. Tebiruto. Moche morosi etaracha. Inanya gokorora se public participation gogotoka ndons. O ayobiri boka. Roseria bananchi epara. Etaracha ensini nyo gwasinyiru totebi togokonya. Ntore epokorosi etaracha. Tari erasima toche tokanya omonto korogora abantu baito bakoumia eng'enche. Totebi nyo gwasinyiru tonyerosi. Onde narora totebie ekigekogera obiri atari korosi eta. Ma etaracha ebekire mesumari kibae chinkoguchire. Kibae chiobiri chiagure. Obiri ng'aki otagete bono totebi mambo ni magwiri nyo egasi yagosinyire gendaka tochora omonto omong'ao. Emiaka eye twakoa nyo gwasinyiru korosi nyo ene etaracha amagogo nkiera tokonye bono nyo gwasinyiru amagogo buna ayia agure nyo egasi yagosinyire totebi excuse me totebi torosi etaracha ene yeng'enche ase nyamacha chiga egari echae no egweta echae tesareka abaremi bechae igo batagete etaracha ina ribaranyore ekemeri eke kenyore chibesa erinde abana basome. Obiri gwakorire bobe. Obiri otagwanja orosi epare abarai bagusiba onsi pinyo gwasinyiru tobabekamo barosi etaracha. Obiri gwakorire you have caused more harm than good. Etaracha ine takeire rosigwe. Tago chanda raia, tago chanda omong'ina paka omobora ka otagete pare agende rogoraria egwa mariogo. Paka abo babwate bagochikonyora abana. Obiri tago ita abantu bobasi. Bobasi bana bibiongozi etabwate. Abantu mbarengo timanyeti ng'angi gekogera. Abantu bande motariko obiri gwasaririe ebinto ebinge base bobasi etari para eye etari taracha nkio otari koroseria abantu etaracha nkio otari koroseria abantu etaracha baete bagende bagaegwa mariogo rogora nkio obiri ogosareri bobasiga nyore manoti orenga okange pare yorosiri kange taracha ine erosiri obiri nyore nestima gwatebetie abantu ng'ayere obiri abantu banyamache gaiga obono obosoko omonene sana twarorire ekiagera abantu bagosumbuka rora ene asitaracha ebunegete etaracha yakorosi na emeti enyene etanya korosiwa abantu enyagitari rogorari ng'ai abantu bagoteba enyagitari barondi ari betari rora chibao chibekire tobwate omochumbe otakere gotusupport ndubuna abana inchi ndubwati uwesere turanyara gokora lakini nogosaba serikali erigererie egento eke singati asa yarosigu erinde abantu banyore usalama erengia aya nase abe sana nono omonto areta anyore oteng'eiri omwana areta anyore ogure roche igo nere buya onye serikali yaito kerororo naende serikali egotene gochari mwananchi ekiagera taxi ngoru egwere tiabache barosi etaracha eye erinde abantu baete buya aina ana akwani onesponi ogega kurunya mache aina ara makana atebire sakero okorigereria yarego bana omwanasiasa kango bori nona abanasiasa bamwao bamubwatesia abanasiasa bamwao bamubwatesia nono okorosia edaracha eye ribori noa ninche ngobori iga bobasi nebwate omogwakirisi gose igo bachorete tu esauri ogochora none erieta Innocent rioka nabo rikworokia ari Innocent mpaka ase chidaracha na kere gento ribaga gokonya abantu tigarosia edaracha eye ekonyekera omonto ekigioka kende onde taiyo otagete pesa korwa asore toroserie edaracha ekonya abarwaire na kera omonto oyo ogweta ase paria.